Deo so Mario Cubeddu, nàschiu a Sèneghe, su deghiotto trèulas de su millenoighentobarantases, in domo de Borica Prissogu e Annarritu Sai, chi fiaus ùndighi fizos zai, candu seu nàschiu, candu mi che seu andau. Seo Maria Froe, nàschia a Sèneghe su millenoighentochimbanta, e nàschia de una familia ùmili, babbu meu pastore, Mundeddu, e mama Mallita, casalinga, de cun d'unu farde e una sorre. E babbu fut pastore, crabarzu, ita est, teniaus totu, quindi deo apo cumintzau a triballai giai de ses annos, andia a sos procos, andia a sas crabas, andia a sas arveghes, fut triballai, a sa linna, a su monte, portiaus sempre ses o sete ainos, non totu de nois, poita fut duas fasches a nois e unu a su mere, dopo depiaus giai no, so po custa cosa. E quindi sighiu finzas a finiri s'iscola, sa quinta elementare. Seu creschia triballande sas cosas de 'omo, imparande a fai sas cosas de 'omo e fai sas cosas chi m'ant imparau in familia. E dopo seu intrau a manialle, eus pigau custu terrinu de inoghe, babbu, e fiaus arregollende perda, e m'at cricau muradore e partia a manovale, e de insaras est andau totu cun s'edilizia sempre, finzas a so degheset'annos, poi degheset'annos seu partiu in Svizzera e apo fatu sessantabatoro e sessantachimbe in Svizzera, duas istagiones de de acanta 'e Saint Moritz. Apo connotu a Mario in su in su sessantachimbe, si seus connotos balla andende a sa domos a ballae. Poi dopo si seus frecuentados, comente si usat in sa in sa biddas. Quindi seu torrau su sessantachimbi e issa apo connotu sa signora deo. Dopo tantu seus abarrados fidantzados ses annos prima de s'isposare E sa Mario est partiu, onnia in custos ses annos Mario partiat onni annu a fai s'istagionale in Svizzera e deo abarrai in domo, apo ispetau fintzas a candu no eus decidiu de de s'isposai, issu bendesit s'omo, deo comente usantza de traditzione in familia mi depiu fai de su corredo e m'ant fatu su corredo ma poi eus decidiu de s'isposai e partiri in Svizzera paris. Ite nau, ca seus isposaus, dopo chi seus isposaus, seus isposaus in su sessanta setantabatoro. Seus triballau deo in d'una familia chi fiat sas cosas de 'omo E Mario in su cantieri de sa ditta chi seus partios. E poi seus continuados de diasinchi, eus fatu duos fizos e sa vida nostra est andada innanti de diasi. Eus fatu Salvatore innantis e poi Claudia est arribada dopo ses annos, seus rientrados de Isvizzera, seus rientrados a inoghe, in su otantases, E seus ancora impari diasi. De insaras seus ancora, non si seus ancora lassaus, ecco. No eus no eus fatu nessunu, infatti, speru de de durai ancora, e siamo ancora qui, seus ancora inoghe. Amigus carus e Anna Cristina, e si seis sighiu in is atras puntadas chi eus fatu e eis biu ca nosu seus sempri prexaus meda de fai custa trasmissioni, ma oi pagu pagu de prus, poita seus in Seneghe, ma custu dd'eis giai scipiu ca si funt giai presentaus, ma Prus a prestu seus prexaus poita seus a domu de un'amigu mannu ca teneus nosu. Su chi s'at fatu sa trassa e sa pratza. E poi issu est produsidori, regista, ita totu non est, espertu linguisticu, Tore Cubeddu, e seus in sa familia. Salude Tore. De Tore, salude a Tore, salude a Claudia, sa sorri. Ma bosatrus eis giai connotu a Maria e Mario, eh? Maria e Mario. Cumbinatzioni, Maria. Maria e Mario. Si funt agataus, eh, cumenti si narat. E a nai sa beridadi, Mario, Maria s'at contau pagu pagu cumenti si seis connotus in custa cosa de su ballu in is domus. Contaisì cumenti si fadiant is festas intzandus, cumenti fiat su fastìgiu intzandus. No chi fut sa discoteca insaras. Discotecas no chi nd'iat. Si ballaiat in sa domos, sa 'ominiga sero, a tradu, cun sos genitores in domo, no in domo solos, già cun sos genitores, in familia. E insieme che si ballaiat. S'andaiat a sas familias e si ballaiat a gira, fuaus fortunaus candu teniaus su sonadore a fisarmonica, ca chircaiant fintzas su fisarmonicista, no, beniat. Ah, de chi no ponestis is discus, ah no? Si no discos, poniaus su giradischi, no cassetta. No. Non si ndi usat ancora cassetas. Su giradischi. Su giradischi. A tempu de de ita fuit de de ballos de Mahl, de cantzones romanticas, poi ecco. A sa civili. Eh, a sa civili, certu, poi ddi fut su ballu sardu, ma ddi fut su fisarmonica. Insaras nois seus andaus, si seus incontraus de unu varde, ddi narant Zuanne, at nau, mama non t'est portu a Maria a sos ballos E mama, no, at nau, no, e ancora, ita sos ballos, Cantu fui teniat? Bindigh'annos fatos a ottobre e cussu fuit a dicembre, dopo Natale, at nau, porto Maria a sos ballos, no, no, at nau, no, ancora no, at nau, e bae solu tui. E dd'iat fuit una copia in domo e dd'at nau, Marlita, lassadda andai, e dd'est su varde, lassadda andai. E tando fut aici, si 'essiat cun su fradi. Cun su varde, si, e va bè. E insaras seus andaus a ballai Fuaus in comitiva e totus sos amigos chi fuaus, est intrau custu pitzocu, est intrau custu pitzocu chi apu nau, chi est? Deu. Cumenti seis totu e duus e non si connoscestis? No, no. Bixinaus diversus. Bixinaus diversus, cussu fut in Svizzera, est rientrau de Svizzera totu bellu, bellu, totu. Biundu cumenti s'isvìtzeru. Totu, totu cun su ciufu. Po tantu fut bestiu de de pastore, totu ticchettau, poi Bellu, bellu. Apu nau, ma chi est? Ddi fut mundeddu u' atru varde, Francesco, e ddi fut, e issu ddus connoschiu, ca connoschia Aurora. E insaras apu nau, ma chi est? At nau, est Mario, est beniu de, est rientrau pagu dias de Isvizzera. Beh, insaras m'at M'at invitau a ballai, ecco, m'at invitau a ballai, si, beh mi m'est partu simpaticu, simpaticu, poi no bidiu s'ora de sa 'ominica dopo de fai ancora sos ballos. Ecco, poita ddu 'olias Ma Mario, chini est chi s'est dichiarau po primu? Fusteti o. No, no si seus dichiaraus, no, aici. Fuit, custu fuit innamoramentu De osinchi. Propriu naturali. Naturale. No est chi m'epet nau ti cherzo, si poneus impare, comente si usat. No, no, subitu no. A bellu a bellu, onnia dònnia 'ominica magari, su sero andant a ballai, poi beniu carnevale e risurtat su sessantases. Eh, eh, poita carnevale innoi in sa Varza. Carnevale innoi in sa Varza. Est su ballu in pratza, est una festa manna cun totu totu sa populatzioni, totu Deo su ballu in sa Varza apu cumintzau a imparai su ballu sardu cun su grupos chi andaiaus in sa domos E poi in Varza m'at imparau ancora a ballai, est intrada ballerina in sa Varza, poi, a sedici anni, est bestia in costume e est intrada a ballai in sa Varza. Mario, invecis in su traballu, edilizia, cumentzau subitu intrai in custu mundu e subitu diventau mastru mannu, o no? Eh si, deo de candu seu partiu propriu, a parte chi de candu seu partiu sessantabattor, sessantachimbi, fui già apprendista muradore no, e poi mi ziant finzas responsabilidade puru, zai de sas. Poi cando fui torrau cun Francesco sessantotto, sessantanoe. Francesco Cubeddu su cantadori, su cantadori, Cubeddeddu. E sas fut u' paghizeddu ancora de prus, poita fui zai zai muradore prus zai afirmau e quindi neus, insoma si triballaiat ecco, non fut cosa de de a sa Moritz sa fuiaus. Nd'apu fatu u' annu cun Francesco e u' annu poi dd'apu fatu solu dopo cun ateru nd'apu fatu duos annus insaras. Ca seu torrau a rientrai e triballau paris in bidda inoghe cun Francesco quindi finzas a sessantatres setantatres. Setantatres est partiu. Setantatres so partiu torra in Svizzera, insaras so partiu propriu po abarrai, po mi sposai e andai cun issa. Est partiu, deu no cheriu insaras, eh beh, fui giai ses annos fidantzaus e naraio, fui fendesi s'omo, s'omo est comente dda teneus como, no, e nau, ma ita andas in Svizzera e deu so sempre sola, no, E mi at nau, deo candu torro si sposaus e benis tui puru. Eccu, fureis isposos, però su sposoriu, poita nosu oi pregontaus, su sposoriu comente est istetiu, poi issu non t'at pregontau si seis praxius, ma poi est andau a domu tua. Ah, Su bellu fut a intrai ingui, si. Presentai candu si seus fidantzaus, eh, candu si seus fidantzaus dopo Pensa ca fui su degheset'annus teniu deo, eh. Tui no tenis no fiast mancu magiorenni. No, no, no. M'at nau in d'una festa in Santa Maria, inoghe m'at nau, Maria at nau, custu sero deo ando a domo tua e ddi nau a babbu tui ca ti cherzo. E deo dd'apu nau, ascurta, a domo no benzas, apu nau, si nou ti chi 'ogant. Eh no, ma nel senso ca Ca fui pitzinna. Ca furiasta pitica ancora. E insaras ando a domo. Però in domu tua ddu scidiant. Si, mama fut totu aggiornada, fut amiga de mama. Ah, mancu mali. Sempre, sempre, sempre. Ddi naraiu totu. E non fiat una cosa comunu insaras, no? Deu meda amiga de mama, po dd'apu sempre fata complice de su chi cheriu, ecco. Insaras dd'apu nau, mama, dd'ischides apu nau ca custu sero ca benit Mario a mi a si narrer a mi a si narrer ca mi cheret E guai vostè chi ddi narzeis chi no. Dd'as nau tui. Ecco, dd'at posta giai. Dd'as giai avisada. E at nau, si benit a inoghe custu sero chi essit tardiu. No, durante s'atera invecias, su babbu che bessiu, deu seu intrau a segus in sa porta de segus, e su babbu che bessiu avanti. No aspetàt a mimmi. Babbu non s'est fatu atzapai, ca non cheriat essere In custu no fui prontu. Non fiat de acordiu. No, no, già fui de acordiu. No, no si no fiat in cussu momentu. No, no fui prontu a bier cust'iscena, fortzis s'iscuru, ma dopo, dopo fui de su fizu chi chi su segundu fizu. Ma Maria est sentimentosa, m'at nau una cosa tropu bella primu, m'at nau Comente Mario non nde naschen ateros. Ah mi. E non ndi naschit, veramente. Veramente. E poita seus duraus chimbant'annus in matrimoniu, si no. No, no, no. Ma cali est su segretu segundu 'osatrus propriu po essi, po comente as nau tui, po durai aici meda e aici comenti però seis duraus 'osatrus, in bella armonia. Forse no eus tentu mai preocupatzioni meda, eus sempri triballau sanus, poita custu est importanti No, ma non si seus lassaus mai fatus condizionai. Faus sempri de acordu. Seis andaus a innantis. Poita sa familia, inoghe in totu sa bidda, sa familia a candu dd'est sa parti de sa femina, a candu dd'est sa parti de s'omini. Però nois non si seus lassaus mai condizionai. E sempri sciarau 'osatrus. Detzidiaus nois ebbia, no Eus postu in mente a sos genitores candu dd'ia fut su momentu. Candu dd'ia fut su momentu eus nau sas cosas nostras, a mimmi non m'andat bene, non m'andat bene, però seus stetius sempri de acordu. Bellu custu. E si cheriaus cambiai macchina non depiaus narri a calinc'ateru ita cosa depiaus fai. Certu. Minima cosa. Contaisì de sa Svizzera, poita si seis coiaus e subitu fostei Mario est partiu solu, su setantatres, est partiu solu a si fai s'istagioni, po ca finit s'omo, po ca finit s'omo, poi poi candu est beniu, candu at fatu s'istagioni est rientrau a dicembre, partiu a marzo. Mi seu pigau sa macchina. Ecco. Perché ti 24 special sa dì. Ca si depiat. Gorangiat beni intzandus. Si gorangiat sempre. Triballare dominigu, sabudu, sempre. Non ci fiat giornada de festa. Fut responsabili meda, però triballeit. Comunque est rientrau su setantatres a dicembre e insaras issu mi pretendiat a mimmi a partiri in s'arcu de su setantatres e andai sola, ca mi cheriant in custa familia Hai capito? Duncas a traballai fostei Issu dd'iat fatu su postu postu in sa familia de su mere de sa ditta. De sa ditta anca traballaiat. Insaras dd'at nau sinceramente, at nau, io vorrei, mi vorrei sposare a su mere, mi vorrei sposare ma la famiglia Ancora non è se mi sposo, se ci sposiamo la porto su. E issu comente unu babbu Pentzade cosa bella. at nau scendo io At nau e parlo con, vengo a conoscere la Sardegna, no issu no est beniu a allegai de mea. e vengo a conoscere la Sardegna. Dd'eus ospitau in domo 'e mama, comente una persona comuna cust'omini, mama iat fatu culurzonis e polpetas cun sugu e guarda, iat papau, fut crocau a s'Ishotel a Aristanis, s'ospitalidadi seneghesa cust'omini non ddi Dormite qui. Insaras custos culurzonis chi dd'iat fatu mama issu portaiat ancora sos sabores in Svizzera candu seu rientrada E sempre chi talmente apo imparau, ca imparà in domo, mi compraio su latte inia, de sos de sa de sa vacheria chi dda teniaus acanta, su latte, mi ddu ddu cazaio, ddu e fio sos culurzones, fio sos culurzones tipu sene sa farina e ddis fio sos Dalla mucca alla pentola, non fut riscaldau nudda, fut giai cazau. Custa cosa issos no ddis fio su pane, ddis fio su pane, ddu coghio in su Si funt abachiaus custa cosa. No, ddus apu a no no As ingotu propriu sa Sardegna inguni, tui as E duncas fatu cumenti si fiat si seis coiaus e subito seis partias, Duncas, candu est beniu custu, candu est beniu issu at nau voglio che vi sposiate E porta su anche, mi at connotu, e porta su anche a Maria a lavorare a casa, c'ho la la moglie che c'ha trentatré anni, c'ho due bambini e lei at nau sta a casa nostra. Perfetto. Bellu, Candu fui lompia, fui lompia in cust'omo chi m'ant arregotu cumenti una fiza. Bellu. Ma veramente, deu portai, sa signora ancora, ancora ca s'agatat Maria, mi ricordo quando è arrivata lei, così scura di pelle, così scura di pelle, con i capelli neri lunghi lunghi, portaiat sos pilos longos finzas a Poi si at s'apartamentu de cantu mancu chentu metros S'ant preparau s'omo issu. Tutto pronto. Duncas unu disterru diferenti, bellu no ddu sciu poita sempri ca calincuna cosa mancat. E ita si mancat de sa Sardegna candu fiais inguni? Si, a mimi m'est mancada Sa famiglia. Sa famiglia. Appena sa partia, ca no fui mai bessia. No iu bistu mai sa nave, no iu bistu mai su trenu. Fui ancora. Si. Si, no fui mai no fui mai bessia, poita in domo babbu fut pastore, si depiant fai, mama fuit a tessere, Su tellarzu sempre postu. Tui dd'as fatu fintzas e su sciugariu, su corredo ti dd'as fatu tui. Fatu deu su tellarzu, in su tellarzu mama e fuit a fai su bagnu. Comente Penelope, issa tessiat e fiat aspetendi a Ulisse chi est torrau. E duncas Claudia, anzi Salvatore e Claudia funt nascius in Svizzera totu e dus. Però ndi seis torraus dopu cant'annus? Cant'annus teniant is pipius? Deu apu fatu doig'annus e mesu Apu fatu, e Mario at fatu deghiot'annos in Svizzera, ma no cun meus nd'eus fatu doigh'annos, teniat, Salvatore teniat doighi e Claudia teniat chimbi candu seus torraus. Totu e duus chistionant su tedescu, beni. Salvatore de prus poita at fatu sas iscolas e poi dd'ammiraiat, candu deu fui triballandi dd'ammiraiat una nonna tedesca, isvizzera, chi dd'at creschiu comente nonna. Bellu. Dd'at pesau in tedescu. Pesau in tedescu. Ma custu Issu ancora, ancora, issu si s'atzapat si tui cheres No, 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 ddu cumpendu. No, ma ancora su tedescu isvìtzeru poita portat un'atru acentu, issu dd'allegat comenti chi ndi siat benia ariseu. Giai ddu sciu poita at registrau puru intervistas. Su cantoni chi fiaus, poita est diversu, de dialetto diversu. Contamì de custa passioni però, ndi seis torraus, seis fatu sa domu, ma seis fatu is bingias. No, beh, ognunu s'at pigau sa su triballu suu. Chi ddi praxiat. Mario s'at pigau sa 'inza. E s'olivariu. E s'olia, dd'eus triballada paris. Si, e dd'eus triballada paris, s'olia si triballat paris. Beh, innoi Seneghe, Seneghe est una bidda de ollu bellu bonu, eh. Gratzias a Deus. Ollu bonu, e connota in totue po custa cosa. Poita ca de candu seus benius olia ndi teniaus pagu, teniaus su de mama, su de 'omo, su pagu de sas matas E ndi pigaiaus fintzas de atra zente. Po ddu 'oddiri a mesa a pari. Issa teniaus eia a mesa a pari. A mesa a pari. Ma faiaus teniaus gana de sempri de. Cioè, candu unu tenit gana de traballai. Est su periodu chi est cumintzau de sa mata a su frantoiu. Bellu bellu. Poi su meri ddi narat, eh ma custu de terra, terra arregollis tui, deu sa bella. De sa mata e a su frantoiu. E de s'annu at fatu unu ozu bellu, ecco. At comintzadu insaras. Duncas, ollu bonu e binu bonu. Ah, cussa parte. Ma se oi etotu ndi fadeis binu, traballeis sempri in bingia? Ah, sa bingia dda fadeus deu e Mario, seus in duos sempri. Issu e Mario. E Maria ita fait? Ndi bufat e bia. Ddu tastat, fait sa sommelier po sciri si est bonu o no est bonu su binu. Beh, unu chi ddu tastit nci nci. Certu, e beh, deus collaborai a dda comporai senza ddu apu puru assizai. Finzas a candu ndi 'ogat andaus, po candu parit ca arrennescit, spereus chi bi andaus beni, da. Deu. Un'atera cosa, eis viaggiau meda o seis stetius sceti in Svizzera? No, no, seus andaus in Spagna, in Francia, seus andaus a Monaco, in Germania. Seus andaus a Monaco candu ddoi fut Claudia e Salvatore, Eus a ddus chircai, no, seus viaggiau. Eh, ma immoi ca seis in pensioni, sa familia est sistemada, teneis netas, neboris e totu cantu, immoi viaggiais, ita fadeis? No, no, non teniu gana de viaggiai prus. No, immoi si ocupat de s'olivariu de sa bingia. Olia e bingia. Mica forsis ogni tantu ndi calat unu aereo chi essit fora de de sos pullman custos viaggios organizados e chi no deo apu giai viaggiau meda. No est prus siguru. Ascurta Maria, ma de sa dì chi si seis coiaus, si ddu contais, comenti est stetia custa cerimonia? Si seis coiaus de sabudu, de dominigu, ita dì furiat? No, si seus coiaus, de sabudu fut impegnada sa dia, sa dia de un'atra copia, de un'atru amigu, e duncas innoi chi fut sa sala parrochiale, s'andaiat, preparaiant totu, eus preparau totu in domo A sa crèsia, in cussu saloni mannu. Si preparaiat in domo, su pane, sa petza, si preparaiat su druchis, si usaiat diasi. E su sabudu fut impegnau e si seus isposaus su lunis de carnevale. Ah, su lunis. Su lunis de, non si sposant de solitu de lunis, però nosu non teniaus tempus de ispetai, depiaus partiri. E seus partius su mrecuris, sposaus su lunis e partius su mrecuris. S'ant atacau a fill'e botos. Su martis eus torrau a fai su pranzu, poita nd'eramus bator-chimbighentus personas. E insaras biis ca fiaus s'andanza insaras, no? Po andai in sa partza, fiant ancora chi is procheddos ancora de papai. Totu lassat a papai. Torra po atra festa cussus. A s'isposoriu nostru invitant issos etotu. Ma tui ti nc'at acumpangiau babbu tuu? Babbu e Issu mama. est andau a ti ndi pigai a domu, ah cun babbu e mama, poita in meda biddas andat sceti su babbu e sa mama. No, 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 babbu e mama totu e duus. Poita babbu e mama. Si, si. Poi dopo s'isposoriu. E sa festa dd'eis fata totus impari? Totus impari, batroghentas personas fuaus, si. Est bellu, est stetiu bellu, si si. Bella, si, bell'arregodu, bell'arregodu, si. Si. Ma prima at nau una cosa bella Anna Cristina ca Mario est, ma unu difetu dda tenit, Deu ddu scidia ca si dda fiat custa domanda. No, difetu non nd'aciapu. No. No, poita ca arresurtu a si ddu. Casi comente prexau. No, de abereus, no, no, non si dda, no, non nd'aciapu difetu. Ma difetu, portu calchi difetu o insoma. No, difetu de carattere no. Ah, no, no, a bortas no, calchi cosa. No, solamente conca, custas cosas aici no. Difetu, sas amicitzias suas magari chi essit Si fait su giru suu, ma cussu no est unu difetu. No est una No, no, non ndi nd'agatu difetus, si fait perdonai, eh. Si fait perdonai. Meda, subitu. Cumenti est gelosu fiat? No, no, trancuillu. Trancuillu, no apu mai riconnotu unu filu de gelosia. Ah. E vostè invecis? Aici totu? No. No, tranquillu. Seu seu segura, seu segura po andat e ita fait, poita tantu seu sempri allerta. Si fidat ma controllat. Ma controllat. Controllo non mancat. Non si scit mai. Si. Cussu sensu de carattere, seu sempre Poita fatzu cumenti is pitzinneddus, nau faula poi iscu subitu sa beridadi. E candu si ddu cherzo nai però. Ma e custa domu cumenti dd'eis fata 'osatrus, dd'eis fiat sa domu de familia, cumenti? No no no, custu su terrinu l'at comporau babbu po si collocai mancu baturu chimbi personas, infati innoi a custa parti est fraigau totu no, invece a custa parti pisca dd'est unu stadde ebbia. Unu varde de. Nosu eus fraigau subitu, Francesco, Totoi, ddu at connotu Totoi. Su mannu, chi cantiat lo stesso. Francesco, cussu de metadi, no bivit a Aurora como. Candu custu est su bixinau de Cubeddu. Custu totu su nostu, fintzas a basciu. Ma bosatrus in Seneghe nci nd'at unu muntoni de deu per esempiu connosciu a Boreddu, Cubeddu, Morette, ma 'osatrus ddu teneis unu annomingiu. Si, a Perisogu. A Perisogu. Babbu ddi nant Perisogu, però a babbu ebbia però. A issu ddi nant Allegria. Gei t'ant intzertau eh. Poita Mario Cubeddu, Mario Cubeddu chi nd'at medas. Certu, Mario Cubeddu est un'aturu, osea Mario Cubeddu, Morette, de Morette, e Boreddu Cubeddu, Morette a su propriu. Ma chi nd'at su Mario Cubeddu, sunt diversus, si. Quindi cheret su paranumini po po si connoscher. Po ddus distingui, si. Eja, si. Mario de unu annu in mancu de mea e invece Boreddu de unu annu in prus de mea. Si. Barantaghimbi e su barantaseti. Ita progetu teneis? Teneis calincuna cosa in su calasciu ca boleis poi fai impari immoi, chi boleis arrealizai, calincuna cosa ca s'est aturada, ah, boleus fai custa cosa impari, ancora non ci seus arrennescius? Non lo so, fais calincuna cosa ma non t'apretzat nessunu Ispendes po fai calinchi cosa. No, est che non est cosa nostra sa No, cosa de nois. De bosatrus, eh. Nosu de istai bene, si chereus bessiri, besseus. Seus andaus a mare bindighi dias, seus portaus sos nebodes, seus pigau un'omo in afitu, piccole cose, s'acuntentaus. S'acuntentaus de custas cosas. Non feus, non feus cosa prus de tantu. Deo fatzu fatzu su pane, Candu ddu fatzu po atra zente, ddu fatzu meda volentieri ca mi praghet de ddu fai, fatzu druchis, candu sas cosas chi fio chi fio candu fui pitzoca, pitzinna, ecco. Su chi at imparau at Dopo chi seo rientrada de Isvizzera apu torrau a riprendere de su chi Mi at imparau mamma, ecco. Is nebodis funt cincu, unu prus de s'atru, Riccardo, Pedru, Andrea. Tres de Tore e duos de Claudia. E sos de Claudia ddos teneus inoghe, chi sunt sos prus acanta. E us terroristas. Meno male, meno male ca ch'est Claudia inoghe, meno male, si fait cumpanzia. No, invecis una bella traditzioni ca nc'est innoi, innoi nc'est sa traditzioni de su carnovali, de is ballus in pratza, ma nc'est sa traditzioni manna de su cantu a cuntratu. Fostete est stetiu cantadori, pesadori, No, già apu cantau deu, candu fui prima de partiri in Svizzera puru. Ita rolu teniat? Deu fia su su contra, m'est capitau de pesai puru, candu fiaus, poita, ma No in pubblicu de essi o in magasinu o candu capitat calincuna festa. No si imparat in magasinu. No, fut imparande Riccardo a ddu a pesai su cuntratu mi. Riccardo est nebodeddu de bosatrus. Su nebodi, su fillu de Claudia. Como s'est firmau paghizeddu, como sonat chitarra. Tocat a dd'inghiai torra però. Beh, depint imparai s'unu e s'atru. Si, no, fait a est abbastanza bravu. Però in Seneghe nc'at fintzas un'atra realtadi bella, chi est cussa de Cabudanni de sos poetas, no? Cussa est una est un'adobiu importanti meda po sa Sardegna, ma no sceti po sa Sardegna, 'enit poesia de donni Cabudanni de sos poetas est una cosa importanti. Beh, innoi nc'est sa traditzioni de sa poesia improvvisada in pratza, nc'est e cantadoris cun Cubeddesu, duncas, insoma. Sas festas chi funt sempre sos. E beh, is seneghesus po fai festa funt famaus. Si, poi como funt fendesi gruppos, gruppos de sos motoclub e funt magari trinta baranta personas, sa leva, feminas lo stesso, quindi Sa festa dda faint prus prus bene ca chi ddi Prus unias, prus unias, certu. Poita si no innantis funt chimbe personas e pagu, non fait. Immoi funt de prus e podint E como unu gruppu fait unu calincuna cosa. E podint traballai mellus, certu. Nanna Cristina, nosu dogna cida, dogna puntada, andaus a biri ita est sutzediu s'annu chi si funt coiaus is isposus e oi is isposus de oi, Mario e Maria, si funt coiaus in su setantacuatru, cincuantun'annus impari, immoi andaus a biri Massimo Pinna ita nd'at bogau a pillu de custas notitzias ca funt sutzedias, is cosas ca funt sutzedias in su millinoixentusetantacuatru. Castiai. Su guvernu artziat is pretzius de sa benzina super de duxentus a duxentusessanta francus a su litru e pretzetat chi is màchinas viagint a targas intrevedas, nùmurus paris e nùmurus dispari. Is chistionis de sport si nant chi su seti de abrili su Casteddu bincit a sa Sampdoria po dus a unu gràtzias a dus gol fatus de Gigi Riva. In maju s'Itàlia fait intendi sa boxi sua, su referendum de su doxi de maju afirmat su eja a sa lei po su divòrtziu, unu passu istòricu fàcias a sa libertadi e deretus. In su interis, in Sardigna, su seixi de làmpadas po is eletzionis regionalis andant a votai s'otantaseti po centus de sa genti. Su tresi de mesi 'e ladàmini sa Fiat tenit un'abasciamentu mannu de is bèndidas, serrat meda repartus e ponit in cassa integratzioni sessantacincumila operajus. Tandus seus torraus in domu de Maria e de Mario, de Mario Cubeddu e de Maria Frore, arrexonendu de storia de amori, de storia de vida, insoma eus castiau fintzas unu pagu totu su chi s'ingiriat puru. E tandus immoi ddis iaus a bolli pregontai giai a una copia aici bella, aici arrennescia, aici chi po totu sa vida at traballau e funt cuntentus de comenti funt, de su chi ant fatu, no? Meda cuntenta. A su puntu de nai chi no tenint atrus disigius, custu est una cosa propriu bella. Unu disigiu. E s'eus a bolli pregontai unu contzillu chi 'olit donai a is copias di oi chi invecis funt unu pagu prus pagu no. Deu ddu nau sempre cun totu su coro, cossizu, auguru a totu sas copias giovanes chi ddis ddis arresurtet su chi est arresurtau a mimmi e a Mario, chi tenzint sa fortuna, a bortas candu ddu nau mi nant, eh mama tu sei stata fortunata, mi nant no, oppure funt atros tempos, no, deo si ddia creo in sos atros tempos, ddia creo in sa, però Sa fortuna ca s'at sighiu, custu si, s'at sighiu, sa fortuna s'at sighiu, seus stetius fortunaus. Ma eus triballau Eus triballau, Deus s'at azuau, s'at dau sa No, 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 seus stetius sempre tranquillus e sinceros in qualsiasi cosa chi est sutzedia, capito? No, Custu contzillu chi eis a 'onai a custus giovunus. Chi ddis auguru chi chi istent bene comente coppia Chi tenint sa fortuna, chi triballent, de istai bene comente. Però issu puru ca calincuna cosa dda depint fai po arrennesci. Eh ddu creo. Depint tenni pagu pagu passienza. Sos pitzinnos de oi no dda tenint su chi eus tentu fortzis nois, a cantu paret. No, poita mancu si coiant como. Convivint, dopo, candu si coiant si lassant subitu. No però. Chi est una cosa chi Boh, no dd'isco. De nois non si deus. Insoma nci 'olit unu pagu de bona sorti, ca sa bona sorti. Sa bona sorte, ecco, custu nau, deu nau fortuna, ma est bona sorte. Ecco, e unu pagu fintzas, comente nai, de bona. De tenni passenzia comente coppia. De si cumprendi a pari. De essi fintzas umili calinc'orta. E l'umiltà est su chi andat a in antis. E sa semplicidade. Sa semplicidade, essere umili. Duncas, nosu eus spaciau sa puntada de oi puru e acabau aici. Però depu torrai gràtzias, depu torrai gràtzias a osatrus. Gràtzias a bosatrus. Innoi in domu de s'ai contau sa unu pagu de sa vida de osatrus, de sa familia. Fai beni ad Riccardo e Andrea. Ci ci chistionais in sardu cun is nebodeddus E cali corta? Cun Riccardo allego in sardu. Tore 'ollit a chistionai sempri in sardu, ma e bosatrus cumenti seis? E mi si chi essit italianu, fintzas cun Claudia, allego italianu a bortas, e no. Issu su sardu ddu cumprendit però no allegat. E tocat inveci de ddi fai A cumprendit. At coiau sardu e allegat italianu e quindi. Intzà torraus gràtzias a Tore Cubeddu ca est su nostru responsàbili de dogna cosa dda sighit Tore Cubeddu, Paolo Carboni, Roberto De Martis, Pippo Modica, Alessio Notturno, Gianni Copes, Produzioni Sardegna, sa Mega Cooperativa, insoma dognunu chi at traballau po custa trasmissioni, torraus gràtzias, torraus gràtzias a Anna Cristina Serra e Sigumenti tui as arremonau Cabidanni de sos poetas chi faint innoi, ti beniat giai a conca una poesia de regalai a Maria e Mario? Eh, immoi tocat, certu, no, immoi tocat a dda. Calichi poesia iscriet, iscriet poesia. Nosu, issa est poeta manna, eh. Però po dònnia puntada nosu sceraus una poesia. Ma chi beniat po, sempri poeti. Sempri, seu sempri 'enia, a parti, insoma. De custus cant'annu, una pariga 'e annu chi, no, si ocannu passau puru a nai sa beridadi, prus o mancu Ma ch'at ospitau inoghe in Seneghe? Si, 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 meda bortas. No esistit in Sardegna. No, no l'apo mai tenta deo comente ospite, poita deo teniaus sempri ospites. Ma non nc'est in Sardegna unu premiu o unu cuncursu de poesia aundi non nc'est Anna Cristina, duncas no esistit, no esistit, nc'est sempri issa o est cumenti poetessa o est cumenti giuria o cumenti consulenti e organizadora, dogna cosa in su mundu de sa poesia. Insaras ti torraus a biri a setembere. E intzandus depis fai, depis circai una bella poesia po issus, Si ddu minescint, certu, si ddu minescint. Dai, si bideus tantu po setembere de poi. E immoi dd'eis ascurtai in sa registratzioni. Insaras, gràtzias a totus. Gràtzias a voi. E si si fait prexeri, nosus cun amore e coro po una vida, po totu sa vida, insoma una vida impari, e s'eus a biri in sa puntada benidora. Po serrai podeus fai in custa puntada ca saludaus is nebodeddus e is netixeddas de Mariu e de Maria comente ispera po crasi, comente ispera po totus is pipius e po totus is comitaus, saludaus a Riccardo, a Andrea, a Michele, a Sofia e a Eleonora. A Tore, a Anna e a Claudia, certu. Basta, quella Sunt sa parte sa familia nostra. Bastat aici. Giai funt medas in nome Mario. Dai calincunu animale puru in giru, però no prus de tantu. Sa luna imbistigat cun crarizu alluscadu in s'amaju de sa notte. Lugores de prata ti carignan sas carres e sa bellesa carpit a incantu sos ogros mios. Nde tratenzo s'iscampiu de tempus fuidittu a pessu de coro. Imbergo abeladu comente dae padru paraulas froridas de rosadu argulentu cun ateras fozas maculadas de colores alligros e lizos de grogu indoradu. Ma su versu beru ch'ismuro a t'ofèrrere est d'eternu sentidu, pretziadu che rosa only love. Esartare dia chèrrere su sònniu de bellura e chentza sensu de realtade persigo totu sa richesa de sos tinteris de poesia ch'an insogadu manantiales sa maia lirica de Neruda e su sònniu de passiones ch'atunzaiat s'ànimu de Shakespeare. E cantare lieru amore de annuizos e carignos in frore pro te.